Bôjka ò zaklãtëch zwónach w Żarnowsczim jezorze. Lëdze pòwiôdają, że w Żarnowsczim jezorze są trzë zwónë zaklãté. Chtërnégòs dnia òne bëłë wëszłé do górë. Szedł tej prawie jeden człowiek, ale nie béł ùmëti i nie pòzdrowił zwónów. I tak òne szłë nazôd w głãbiã i tak zwòniłë, że nawet ùmarłi bë sã bëlë rëszëlë. Czejbë òn béł ùmëti i je pòzdrowił, bëłbë je wëbawił, a tak òn jima jesz gòrzi zrobił, bò terô mùszałë zôs 300 lat na grunce bëc.